Parché vecio scheo? Parché l'era un vecio, l'era l'ostaria là, no? Onde che l'è l'albergo, tuto soto là, i campi là, e vigna, e campiceli e tuto. Alora, mia dona Mariseta, tuto fate, i butea fora le corde, alora noi se le ciapea, e alora lori, parché le fea el giro cusì, le fea el giro. Intanto noi qua se ghe metea su la corda, un pal, un pochin de sas, e quelo e quel'altro. Grazie, de tuto sa. Se vedaremo co ndar avanti ora. A fermarle, e dopo i carghea magari legna, qua, o anca fien. E ghe iuta anca fien? Anca fien i carghea. E dove lo portavi? Dopo, Covol, dopo a Treviso, come disea. A Covol se fermava? Sì, in Covol, sì, sì. E valtri bambini, ghe iutavi anca valtri bambini? Oh, Madona, alora qua, l'era pure me pare, e lo era, che l'era la montagnola qua dentro. E la casa, l'era quela là. Là drio là, se fea na tasa, tanto da tener vintai de stanghe. De cosa? De legna. Alora mantiera, alora, de legna, tuta quela da fagar. E alora grosa quanto? Solita che alora, parché no ghe n'era boschi, ora, so come l'era. 20 centimetri? Tuto qua, me sta ndando qua, a fea la casa qua, dai. Alora, quando che mi entro là fora, meto paia, disemo, paia, la Zanela là, che l'è el comerciante, el primo comerciante. Che l'avea la botega, dove anca de fianco de l'ostaria qua, che l'era quela caseta là, e dopo i ga fato le scole, che mi è ndata a scola là. So ndata a scola, e fin... È morto suo marito? Un bel poco de ani adeso che l'è morto. Ma insoma, mi so ndata un ano dopo, mi che l'è morto, qua te porto mi sola, me fia, sì. A far, far legne, no? Far carbon, no? Parché lora se fea legna, adeso i ultimi ani. Parché dopo la guera no se ga pì fato carbon. Dopo la guera. Ma la prima la guera mi so nasesta inte el bosco, mi so sempre ndata in mestier là. Su che bosco xe nata? Mi so nata dentro par Gairac, Austria. Sì, ma xe nata proprio nel bosco? Sì, nata là. Come se ciamava el paese? Gairac, Austria, sì. E dopo go sempre fato carbon, dapartuto, dopo i Abrusi, i par Jugoslavia, dapartuto. E come se ciama de preciso? Oh, dopo i Abrusi l'era dopo. No, no, ea, come che se ciama? Mi me ciamo Solagna, mi, Ana. Anca ea, Solagna Ana. Tanti che Solagna, Vergerio. Sì, a ga vito, el nostro paesan, là, e ti te va là su la piasa, là, da Ana, te domanda da là, Ana, el dise, Ana la sa dirte. E l'è vera che el ga dito sì. Eco, parché eser giusti, parché go dito, no sta mia credere qua infavolarme su, se tu no, go dito, parché varda che, no, là diso, parché go lavorà asieme co lu, no? Sì, sì. E go sempre lavorà asieme, tuta la stagion, par esempio. E po el sa che l'era da qua, e el sa che mi so sempre ndata tuti i ani. E de che clase xea ea? Mi del 12. Del 12. E alora se ndava proprio prima de che altra guera ndava anca in Austria, insoma? Sì, dapartuto. So papà? Dapartuto. Come se ciamava so papà? Me papà se ciamava Solagna Osvaldo. Osvaldo. E in quanti ieri in fameja che... E noaltri sie in sie. Sì. E no ga mai vuo problemi de salute, no so, el fato... No, mi, ringrasiando Dio, fin adeso so sempre stata in otima salute, fin adeso. Portava fortuna lavorar sul bosco. Fin adeso. Se no se era già morti, se no l'era, sì, se no l'era un mestier de salute. Parché... Sì, che l'acua che bevevi no era mia tanta un'acua pulita? No, e ben. E ben, l'acua no, l'acua l'è alta cusì, la porcaria. Del 20, che la dona ancora dentro te, del 26 era, so ndà compagno mi co so marito, era qua, avanti che se sposese, avanti del 26. Alora so ndati dentro dei confini in Jugoslavia, so ndati. Al mese de giugno l'è piovesto tuto el mese, no l'à mai sbalià. Eh, ben. E no podevi far carbon co pioveva cusì? No. Quel minuto che el desmete, se lavora. Ma l'è ben che dopo bisogna darghe fogo. E quando che sta fogo, se el tempo lavora ben, se aricava qualcosa. Se el tempo lavora mal, va a brusar tuto e tute le fadiche ndate. Se rovinava el poiato, eh? Se rovinava, sì. Altro che. Alora sucedeva, alora, questo? Sucedeva, sì, parché dele volte fa na setimana e doi, e fora la note, fora el dì, e dai, no, le... E diseva, era che quel 26 là. No go mai cavà le scarpe, mai cambiate, soto la piova sempre lavorar. Ma par la paura che el paron el vide, alora controla par la San Praza del quadro. L'è ciapà là in Brusina, avanti de Brenta Trieste, del treno. Qui l'à scrito la tala su el fato che magnar el gris, parché l'era gris, alora no farina. Sì, ma e catarlo? Cosa iera? Gris, beh, gris. L'era invece come sabion, l'era farina. Sì, l'era grosa la farina, insoma, parché no l'è altro che polenta formai, eh. Ma che farina iera, era gris? Gris el saria come, par despiegarghe pì a le preste, saria come quando che l'è masnà, saria come la crosta del granelin del grano. Alora gnì fora i slavi là, i fea anca lori la polenta, ma lori i fea la polenta, però, inte la caliera. E po i fridea na padela de lardo e la butea dentro e la confea. E no, dopo parché se era pì stupidi, sì, dopo lori no fea come noi, magnar un par uno. Lori i avea tuti el so cuciaro e tuti i magnea anca la caliera, cusì, tuti atorno. Valtri no, no fasevi cusì? No, noaltri no, ma parché noaltri se era pì stupidi, e lori fea travesine. Lori la magnea condida, noaltri formai a lento sulle unge. Travesine dela ferovia, alora. Le fea travesine, lori i avea i segà là, tirea questi onfi, e alora. E alora che mi segò qua su, e alora par la paura che el paron el die, qui trotarla su, fa di che, che me mandi via, o nel larone, se me manda via. E alora, cosa fone? Alora se magnea ja, e de mi pa na, un pezo pa na speransa, però, e ghe dava na saca, lasù, ghe dava na saca par la cima, no? Alora andavo mi parché no era bona, parché l'era solda. Col sapon se faria el giaso, col tessuto el sac, e se magnea el giaso a mezodì. Ma ghe iera giaso ancora in giugno? Sì, sì, gavemo quele spelonche che ndea do, ma altre che ndea. Andavi su in grota? Sì, sì. Soto la rocia, dopo la rocia. Mezodì, sì, par casa. Sì, sì, m'à tocà tante volte anca a mi. Ma parché andavi su la rocia? Po no andava a trovar la neve, no, el giaso par aver l'acua. La dura da stà, la dura. Se par caso el fa, vrum, che el va do, e via, via, che adeso el mar a fiume. Sì, te va do, altro che se rompe qualche lente. No. Ma come se ciamava quel paese preciso? Che dove che a volta? Ah, se ndea a Zabice, dove a Nevoso, Zabice, e po se ndea su a Mesburgo, e po se pasea oltre el confin. Ma quel posto lì che andavi su col giaso che a volta, sì. Come se ciamava el paese, se ricordi? Se ciamava Muso Bianco Bela Scala. E quel tedesco, el m'à dito, l'era slavo, là, e sapete perché si chiama Muso Bianco, Bela Scala? Perché questo monte non resta mai senza neve. Alora noi se magnea neve. Una femena, ma una femena. Sì, adeso questa è la vita, la vita de un mese. La raica, era quei che fea na volta, adeso la fese na giornata de un mese, na volta, i mor tuti la gioventù. Ah, beh. Tuti i mor, sì. Senza mai cambiarse, mai cavar le scarpe più forti. Sporchi, roti, come, al parea che lavarse el santenin, la museta cusì, al parea che se fuse stati come i principi de adeso. Maria. Del 33, me ricordo del 33, go fato el cafè. La prima volta? Sì, del 33, me ricordo. Come che ga fato el cafè, ora? Cafè, l'era estrato e sicoria. E l'era quei tubeti come che... No, cafè, no. E sicoria. Alora po me mare, la stava in la casa, la m'à dat un pochetin de sicoria e estrato. E de na peseta ligada, e lo era. Dai, se par caso che ormai la pansa, cos'è la, fe el cafè, no, no, l'è vera. Alora là in ultima ormai se spetea i sac, in ultima ormai par, se cavea el poiat, era, in ultima, par ndar a casa. No ancora se podeva portarlo a casa, ora sta peseta là, go dito a me fradel, mostro, dì, femo el cafè, meti su na caliera, na caliera de fer, na caliera de gas, e adeso fala pulire, po tra dentro sto santenin de sicoria. Eh, no, a veder quel che ga pasà noaltri, no i credaria mia, no i credaria. Mi come penso mi stesa, go dit, da quando, da tut quel che go provà mi, go dit, me fai maravea de eser qua ancora, aver la salute cusita. Me fai maravea mi da mi sola. E lo digo tuti qua. Mai cambià, ma no, Cusì de fer. De che clase xea, me ga dito? Del 12. Ah, del 12, gera miga 70. Mai cambià, 74? 74, vero. Ma a tuto quel che go pasà, mama mia. Che na dona lavorava, faseva pì fadiga là dentro, là? Mi tanta lea, lavorava mi come un omo, uguale. E co che gaveva fioi, dopo, quando se ga sposà, continuava a lavorare? Sempre. E come faseva, co che gaveva fioi picoli? Trarli là, po, come che capitea. Altro che tegnerli su, darghe da magnare, butarli là par tera e laorar. Mi quando nasè la seconda mia, no gaveva gnanca 8 dì che mi son stà fora par forsa a laorar ancora. E sul bosco, xe nata sul bosco la sua? Sì. Tute me fie xe ndate sul bosco. E chi che aiutava? E mi anca, nesuni. E la sola, la partoriva? Mi sola. No gera gnanca na femena? Na femena che ghe n'era, però. Sì, ma che aiutava, che faseva compagnia, sì, na femena e basta. Chi xe? Una qua del paese. Ah, vegneva insieme, alora? No, no, l'era là a laorar e alora la vegneva. Tuti a la so famiglia, no? Tuti a la so famiglia, se no... Ah, go capìo. E quando vegneva el momento che vegneva là e basta. Tuti vicini. Ah, vegneva a aiutarghe un atimo, cusì, dai. Basta. Ma saveva che ela stava par partorir, insoma? Sì, sì. Ma no che fose ostetrica. No, no, ma quando, no, ma che, gnanca parlar de quele robe là, no. Ogni ano, ogni ano, ogni ano. Ogni ano. Eh sì. Rangiarse. E laorar. Bisogna, se se vol magnar, bisogna laorar. E prima co era incinta, fin... Sempre, fin a l'ultimo minuto. Ah, sì. Anca de me fiol l'ho lavorà fin mio dì, a le 2 de la sesta. Ben, bon, mi vao a vedere parché la storeta va di viajo. Sì, che alora, seria, no xe mai finìa. Dele zatere, quande che le carghea qua do, che ndea do par qua co le legne, che ndea do par qua co le legne, e che le carghea qua do soto, qua do, parché alora, che me disea che gavea parecià cose de legno longhe, che me stava contando prima, prima che, se ricorda? Te sa che te parecea le legne? Ah, se fea anca brufa, sì, né, ma se disea stanghe, alora se fea stanghe. Eco, stanghe, sì. Stanghe, no disea stanghe, la legna tuta intiera. Quanto longa ieri? 4 metri, 3? Conforme el bosco, sì, conforme la posibilità che gera, metemo na buscada, e taia quele pì bele grose, do o tre de un bosco, e quele tene quele longhe da qua fin là su. E dove le portavi dopo, alora? Zo nel porto, alora? Qua, qua basta. Alora noialtri se le menea fora in sima là, e proprio se le parea dopo. Con cosa? Sì. Spenzendo? Spenzendo, spenzendo de la sima. E con cosa le trasportavi fin là? E fin là se le tirea co la corda, su la spala, cusì, cusì. Tirava tute, anca fora par el ciolo dentro. Sempre a spale? Sempre a spale. Co la corda? Sì, solo da magnar, sì, sì. No, no, no butarle zo. No, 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 no ghe n'era mia né corde, né trator, né machine, alora. Sì, scorri a balzo, alora. E alora tiravi zo? Sì, tirarle a spale. A strascio. Uno tirava una stanga, alora? Sì, una o do, secondo. O do. Parché se pol tirar anca un quintal, però, sì, sì, un quintal. Sì, ma che gera in uno o do persone? Secondo el momento che l'era, parché se l'era un momento che ne venia fora da là. E la fasina, se metea, se fea la fasina co na saca davanti e una da drio. E fasine de cosa iere? De ramada, la ramada, parché se fa su, legna, de rame. Po se impiantea su, se impiantea su co bacheta, va ben, se li nati do par là, ma dopo continua, varda. A tirar e meter donca quando se straca. L'era là la sabia, ma mi no so che gnente, piciolo, intanto qua che parlè. Mi go fato dopo son sposà, eh. Da lasù che le trove lasù. Come se ciama che montagna? Livanai. Co le tuche, co le tuche. Quale tuche? Co le tuche. Prova a vardar parlar, Lisa. Oh, che tanto che me parla su. Go fato 12 fasine portade là dentro, vedete che la forcileta là dentro. E po da lasù. Mi l'hai visto, mi là prima, c'era. Con tre fasine a la volta, verà. 3, 3, 6, 3, 9, 4, 4, 8, 4, 12. Quatro fasine, verà. Ghe n'era do, ma grande, ghe n'era do, tre viadi go fato qua e lasù, e 12 viadi tuti co la fasina, alora. Eco, e restemo ae zatere, alora, me diseva che aiutavi a... Le zatere sì, parché i gavea el mantel, verà, sì, davanti, doi davanti e doi da drio. Sì, alora i butea fora, i butea un cor, butea una bestema, i butea fora la corda, fate, verà. Tirava besteme, insoma, tuto spiano. Oh, vegnea do su là i zater. Alora là se ciapea la corda, e po se vardea de cener, de cener, e meter soto i sas, meterla, impituar la corda, butar, meterla, e po fracar tuti i sas, tuti i sas, intanto che la fea cusì, sa. Intanto la strada. Che se girava? Ah, sì, girava, e intanto l'era davanti che andrivo. E parché la gaveva da girarse? Parché intanto la se fermea. Ah, se fermea. E la vegnea intro cusita. Vrum, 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 intro co le taie, era le taie. Bisognea che la fuse gnesta a riva ben, par dopo che intanto la se calmea. Ma te l'à visto, Lisa? La fea cusì. Ma no ghe iera un pontil in cui se ligava e corde? E corde le ligava su un palo in qualche parte o no? E a zatera? Sì, se metea, se tenea, vera? E po un pal metiamo là cusita, vera? Un pal in tera, e po far el giro là, e po dopo tuti i sas, tuti i sas, tuti i sas, tuti i sas. Ah, no iera un albero che se ligava su par un albero? No, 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 tuti i sas, tuti i sas. E gnanca un pontile? Tuti i sas. Cioè, sul porto no ghe iera gnente, insoma? No, no. Ma dopo mi no so se piano, come che l'è deso. Come deso? Sì, cusì. No ghe iera un toco de cemento, qualcosa, no, dee scae in cui poi... No, no, no. Bisogna, parché bisogna che la vegna intro, vera, quele tute taie, vera, ligade co le stimoni, forade, vera, e tuti uno co l'altro. Bisogna che... E iera ligade co le sache anca quee? Co le sache, co le simonie, co le simonie. Simonie? Simonia l'è n'altra varietà. No, no, se l'era fagar, sa, simonia l'è pì forte, la simonia. Alora la vegnea intro cusita, questa l'è la Piave. La vegnea intro, la metiamo qua, La zimonia, che pianta sarese in italian? Le simonie se cata dapartuto. L'è na pianta che se torse. Parché i fa verle, i fa verle, sì, parché no... Fa le gerle. I fa l'orlo su tante or cusì. Le fa le gerle, lei. Va ben, va ben. Tante or cusì. E ora dopo su ste zatere cosa caricavi? Carbon, legna? Sì, tuto quel che... Anca fen? Sì, anca fen, carica. Anca altre robe? Sì, sì. Sì, sì. Cosa altre robe? Tuto quel che capitea. Anca le bestie, metemo, se gaveva da portar via. Sì, sì, anca bestie, anca bestie lori, ma sì. Sì. Anca persone, ndava zo a volte. Sì, sì, ma montar su, te andar in do, montar su. Pagando però. Sì. O no? Le persone poi a montar su, e dopo la Piave. Le persone, sì. E se fermava qua a note a dormir, ora, i zateri? Ma alora qua dopo, ma i parchea tuta la so roba, parchea, poi dopo i parchea. Ma partivi, rivavi a matina, a sera, a che ora rivavi? Ah, beh. No iera ore? Sì, sì. Ma qualchedun se fermava a dormir anca qua? Poco, parché i vegnea do da la matina qua su, vera. Alora qua dopo, avanti mesodì se carghea, se fermea, se carghea. Me diseva Antonio Deon là che se fermava a dormir anca su l'osteria. Magari là do baso, forse qualchedun, forse, ma no, forse. Ma se no, infati, po i partia e ndea. Na volta a montar, me barba, me zio, che iera un fradel de mare, che stea de quela casa là. No, no, no pasava. A stea. Ndea, no, due o tre. Alora fora par qua, ciamea el Fondacon ora. Al Fondacon ora, vegnendo la val là dal Fontanel, al Fondacon. Eh sì, là, el Fondacon l'è come melma. Luca, e ciò, i gavea cargà tuti i bagali, lori che ndea par la Bosnia, par carbon, i ndea, i partia. Eh sì, orco, la calà, la calà, la calà, e la ndea sot'acua, alora pronti, soter, buta fora tuti i bagali, buta fora tuto, su le grave, cusita, e lo era, parché ormai la se fondea. Ah, e alora buta fora tuto, e anca lori, e intanto dopo i pechine fora, i ga na brega co na corda, cusita e cusita. E i me fa, alora intanto la ciapa acua, la ciapa acua, la pì avanti, la se iuta, la pì avanti, co i mantei là, co i mantei. Alora, i tanti i ga descargà, e intanto i ga, e dopo i ga prendesta fora, infati de la melma, o del Fondacon, no, i disea el Fondacon, e dopo i ga tornà a cargar, quindi alora i riprendea quela Piave che i ga in rovera, e la iutea, e i ga tornà a cargar ancora tuta la roba. Parché, insoma, qualche volta anca quei del carbon i montava par andar in via, in viajo. I ndea dentro par la Bosnia. I ndea andar in Bosnia, i desmontava dove? I montava qua, ma el Pacol, qua par Treviso, sì, no so, infati. Dopo a Venesia anca in... Venesia, pol darse. I montea, vera. Questo iera ancora so nono, questo? So papà? Questo qua che xe suceso? Sì, sì. So papà, iera? Ah, me zio, quel che ga montà, me zio, Domenico. L'è un fradel del pore me mare. E altri anca che ndemo, no me ricordo più quel de preciso. Go capìo. Ma noi semo... E quante zatere pasava? Ghe n'era tante che pasava? Ah, mica oto, vegnea dopo. Al giorno? Sì, sì. O oto tacae? Come oto, una di seguito l'altra? No, una qua, sì, una do, una do. E quindi, ma se le vedeva dopo la Piave che vegnea. No tute se fermava? No. Qualcheduna se fermava? Quele che cargava. E chi ieri, come mai che se fermava proprio quei, altri invese ndava avanti? Quei ndava avanti, o che ndea magari a cargar a Caorera, o che magari ndea a fora pa Caorera a cargar. Se fermava anca a Caorera? Se fermava a Caorera. Che iera un porto anca a Caorera, ora che ciamavi? Porto no, ma se fermavi o no a Caorera? Ma mi che se fermea, mi che se fermea anca là fora. Qua sì. Ma infati qua do, qua do l'era sempre, se fermea sempre. L'è qua do, noaltri l'è che carghea pì la merce. Go capìo. Par saver tante robe cusì, me scuse, ma mi no so bona a far domande. Io el che diga el so socii,